Dzień dobry moi drodzy. Witamy się z Brześcia. A to oznacza, że udało mi się wjechać na Białoruś. Zostałem wpuszczony. Co prawda nie było to takie proste, ale o tym odpowiem może troszeczkę później. Natomiast za mną widzicie na pewno gwiazdę, ponieważ idę na dzień dobry zobaczyć sobie twierdzę Brześć. Niestety jest mała komplikacja. Otóż nie działa mi internet z eSIM-u, który myślałem, że mi będzie działał. A nie sprawdziłem też. Jest 6 maja. Dla prawosławnych jest to poniedziałek wielkanocny, więc prawdopodobnie nie kupię też żadnej simki. Więc albo się naprawi, albo będzie trochę kiepsko. Postanowiłem, że pozwiedzam sobie troszeczkę Białoruś, ponieważ u nas się oczywiście mówi głównie, że jest to kraj trzeciego świata, gdzie jest bieda, dyktatura i właściwie nic dobrego spotkać nas nie można, a można co najwyżej za byle gówno trafić do aresztu. Może mi się nie uda trafić do aresztu, mam przynajmniej taką nadzieję, chociaż świadomie i dobrowolnie prawdopodobnie albo już złamałem prawo białoruskie, albo dopiero to zrobię. No ale o tym też Wam może powiem trochę później. Na razie sama twierdza Brześć. Można sobie kupić stary mundur, jakbyście chcieli. A tu właśnie trwają prawdopodobnie przygotowania, bo za 3 dni jest Dzień Pobiedy, tak zwany Dzień Zwycięstwa. Dookoła jeszcze stare budynki twierdzy. Tutaj w środku takie, które nie przetrwały zawieruchy wojennej. Twierdza wybudowana jeszcze za czasów carskich, żeby chronić zachód Imperium Rosyjskiego. Potem przypadła w użytkowanie, można powiedzieć, Polakom i marszałek Piłsudski używał tejże twierdzy jako więzienia i mieli przyjemność tutaj gościć na przykład Wicenty Witos, który musiał nabrać trochę ogłady do władzy Piłsudskiego. No po prostu Piłsudski zsyłał tutaj na głodóweczkę tych, z którym nie bardzo mu było politycznie po drodze. Drugim takim miejscem tutaj była jeszcze Bereza Kartuska, która jest w tamtą stronę gdzieś parędziesiąt kilometrów. Ale z Berezy Kartuskiej niewiele zostało, bo jest jeden budynek dosłownie, w którym jest stołówka. Więc w sumie to nie wiem, czy po ten sam jeden budynek chce mi się nadrabiać kilkadziesiąt kilometrów. A tu, może podejdę troszkę bardziej na lewo, żeby było widać lepiej, jest pomnik niezadowolonego Donalda Tuska. Te tablice, które tutaj widzicie, to jest nawiązanie do tak zwanych miast bohaterów, Gorod Gieroj, czyli miast, które w Związku Radzieckim ucierpiały najbardziej w zawierusze drugowojennej, gdzie jest na przykład Smoleńsk, Murmańsk, Tuła. Jest ich bodajże 14 albo 15, jeżeli dobrze pamiętam. Odessa na przykład, Mińsk i takim odznaczeniem również została uhonorowana twierdza Brześć. O, tu lepiej widać wkurzonego Donalda Tuska z sierpem i młotem. Przygotowania do 9 maja, jak widać, pełną parą. Zostałem wpuszczony, chociaż nie było to tak oczywiste, ponieważ pani ze Straży Granicznej naszej powiedziała, że ostatnio nie chcą za bardzo wpuszczać Polaków,
Więc się pouśmiechaliśmy i stwierdziliśmy, a wrócisz za 5 minut najwyżej. No nie wróciłem za 5 minut, ale spędziłem na granicy dobre 2 godziny, pomimo że kolejek właściwie nie ma zupełnie. Natomiast tak, bo na pewno nie wszyscy wiedzą, jak się to teraz odbywa. Przede wszystkim nie działa zielona karta w Rosji ani na Białorusi, więc trzeba sobie kupić ubezpieczenie graniczne. No więc trwa oczywiście troszeczkę załatwienie ubezpieczenia granicznego. Następnie już nie ma żartów, tak jak przejeżdżałem z Ukrainy, że pokaż co tu masz i z głowy 5 minut i cześć. Tylko przeszukali mi faktycznie calutki motocykl. Każdą jedną saszetkę, każdą jedną kieszonkę, nawet pod siedzeniem, więc to oczywiście też trwa przy okazji. Trzeba mieć odprawiony celnie pojazd, którym się poruszam. I zaryzykowałem i zrobiłem to przez internet na jakiejś tam polskiej stronie. Mogę Wam link zostawić co najwyżej w opisie. Stwierdziłem po prostu, że albo stracę te 20 czy 30 zł za tą odprawę internetową i dam się oszukać, albo po prostu zaoszczędzi mi to trochę papierologii. I zaoszczędziło mi faktycznie papierologii, więc z grubsza można powiedzieć, że jestem zadowolony i polecam. Natomiast po całej zawierusze przeszukaniowo-papierologiczno-ubezpieczeniowej pani zatrzymała mój paszport, zatrzymała dowód motocykla. O, pokażę Wam paradę jeszcze. Zatrzymała mi dokumenty i powiedziała, że zgłosi się do mnie funkcjonariusz i wtedy odda mi te dokumenty. No i przyszedł jakiś gość, machnął mi ręką, żebym przyszedł. Zaprosił mnie do kantorka, posadził mnie na krzesełku. No i tak z dobrą godzinę zadawał pytania, po co jadę, gdzie jadę, czy mam rodzinę, czy mam znajomych na Białorusi, czy zwiedzałem jakieś inne kraje przez ostatnie 2 lata, co planuję zwiedzić, gdzie planuję mieszkać. Wziął mi telefon, powiedział, żeby odblokować. Przeszukał mi wszystkie zdjęcia, wszystkie kontakty, wszystkie zdjęcia, które usunąłem w jakimś tam czasie, no bo iPhone ma taką możliwość, że daje dostęp do zdjęć usuniętych. Zapytał, czy służyłem w wojsku, jakie mam doświadczenie ze służbami generalnie, po co mi kamera oczywiście i mnóstwo innych przy okazji pytań. Rozmawialiśmy po rosyjsku, no takim moim rosyjskim, jaki jestem w stanie z siebie wykrzesać. Powiedział, skąd umiesz tak dobrze mówić po rosyjsku? Ja mówię, że no umiem troszkę tylko mówić tak naprawdę, nie? On, podejrzanie dobrze mówisz po rosyjsku. Gdzie się tego nauczyłeś? To mówię mu, że na kursie i tak dalej. A umiesz po francusku? No nie. No to czemu umiesz po rosyjsku, a nie umiesz po francusku albo po niemiecku? No i tłumaczę dalej, że no bo słuchajcie, rebiata. No bo ja lubię takie dziwne wschodnie kierunki. No i po prostu chciałbym zwiedzać Białoruś, Rosję, Kazachstan. Tam zobaczymy, co w przyszłości jeszcze dziwnego wymyślę. No i czy mam żonę, dziewczynę albo coś tam? Dlaczego nie zabrałem ze sobą? Dlaczego rodzina nie chciała ze mną przyjechać? Czy jak okaże się, że Białoruś mi się podoba, czy zabiorę swoją rodzinę na wycieczkę na Białoruś? No i tego typu naprawdę mega nużące maglowanie przez ponad godzinę. Po godzinie popatrzył na mnie, bo tak nie patrzył w ogóle na mnie. Patrzył tylko i wyłącznie na mój paszport, ewentualnie na telefon, jak dałem mu telefon. Po godzinie ponad maglowania popatrzył na mnie i mówi, dobra, jedź. No to pojechałem.
Zatrzymałem się jeszcze po drodze, żeby Wam pokazać naprawdę piękny i zjawiskowy pałac. Pokazać oczywiście sobie też przy okazji. Co prawda absolutnie nic nie wiem na temat tego pałacu, ale bardzo mi się spodobał. Zresztą jechałem dobre kilkadziesiąt kilometrów przez las praktycznie, ewentualnie jakieś wioski, więc taki okaz, to aż żal by się było nie zatrzymać. I jest jeszcze tutaj ciekawe miejsce, inne, ale wyjdę troszeczkę po schodach, to zaraz Wam pokażę, chociaż w sumie jest za mną, ale z góry pewnie będzie lepiej widać. Wnętrze nie jest dzisiaj dostępne do zwiedzania. To, co Wam jeszcze chciałem pokazać i o czym wcześniej wspomniałem, to widzicie na pewno tam ten drewniany domek, taki można by powiedzieć. I ten drewniany domek jest domem, w którym urodził się Tadeusz Kościuszko. Sukces, moi drodzy. Udało się dojechać do Grodna. O, jaki pogłos tu jest. Może tu. Udało się dojechać do Grodna. Udało się odebrać hotel, który sobie zarezerwowałem, który Wam przy okazji pokażę. Wejście wiadomo. Szafa na rzeczy. Łazieneczka. Powiedziałbym, że ponadprzyzwoita nawet, jak na coś, co się spodziewałem. Tutaj jest sypialnia. Tu mój grajdołek, to nie ma się co przejmować. Dużo miejsca. Widok może nieporywający, bo na takie podwóreczko, gdzie jest restauracja, więc przy otwartym oknie słychać gwar, ale ogólnie to jest ok. I nie pomyślcie, że teraz, kurczę, wcześniej nie było ciepłej wody na Ukrainie i się dało, a teraz hotel, który wygląda na naprawdę niezły. Po prostu taki hotel udało mi się zabukować przez internet, podpinając do tego polską kartę i udało mi się po prostu wcześniej to zrobić, więc jechałem tutaj na pewnik, że nie będę musiał niczego szukać. A nie byłem pewien, jak długo zejdzie mi na granicy,
jak generalnie to będzie wyglądało po drodze. Naczytałem się też takich stron jak nasza rządowa na przykład, która mówi, że na Białorusi praktycznie na każdym większym skrzyżowaniu stoi policja i są niesamowicie częste kontrole i tak dalej, i tak dalej. Nie mówię jeszcze, że tak nie ma, bo zrobiłem dopiero tutaj, nie wiem, za 400 kilometrów, ale ani jednego patrolu policji na ten moment nie spotkałem. No jedyne co to granica faktycznie dość sporo czasu mi zajęła. No i jeszcze oczywiście nie wiedziałem jakie tutaj są drogi, więc mógłbym śmiało stwierdzić, że wioseczki wyglądają z grubsza podobnie jak na Ukrainie. Drewniane domki, skromnie raczej widać, że tutaj ludzie jakoś pieniędzmi nie szastają, ale drogi są porządne, nie dziurawe, bez jakiegoś problemu. I to, co mnie bardzo zaskoczyło, sterylnie czysto. Nie ma ani żadnych bohomazów na przystankach. Wszystkie są, nawet jak są stare, to są nóweczki odmalowane. O, na przykład właśnie taki. Bez żadnych kibicowskich bazgrołów, bez niczego, no chociaż rozkładu też nie ma. Tam drugi. I takimi całkiem normalnymi, równymi drogami się tutaj jeździ. No są też szersze, są też węższe, są też ekspresówki, ale z grubsza takimi można jeździć. Nie ma żadnych opon zostawionych, nie ma żadnych śmieci, worków z gruzem, nie ma dosłownie nic. Na kilku polankach się zatrzymywałem tak, o wiecie, żeby rozprostować kości. Nie znalazłem ani jednej nawet plastikowej pustej butelki. Jestem w mega szoku, jeżeli o to chodzi. Uwaga, niniejszym pochwaliłem Białoruś, może bana za to nie dostanę. Jeszcze chciałem wam pokazać, bo nie wiem, czy mieliście kiedykolwiek okazję widzieć pieniądze ichniejsze. Więc pokażę wam z grubsza, jak wyglądają pieniądze. Mam bardzo dużo dwudziestek, bo akurat głównie dwudziestki udało mi się kupić, a nie było to takie proste. To 2 ruble wyglądają trochę jak 2 euro. Można by się pomylić. No i z grubsza tak to wygląda. Na którymś, kurczę, tu jest zamek w Nieświeżu, w którym prawdopodobnie uda mi się być. To pieniądze jak pieniądze. To co? Spróbujemy może zobaczyć trochę Grodna. Przecież nie będę siedział w hotelu, jest jeszcze młoda godzina. Z 2 godzinki można poświęcić, a coś bym zjadł przy okazji. Więc chodźmy na miasto. W związku jeszcze z tymi pieniędzmi zapomniałem wam powiedzieć, że w 2008 bodajże albo 2009 roku była denominacja rubla, ponieważ kiepsko stał z kondycją stary rubel i w związku z tym obcinali 4 zera, czyli z 10 000 robili 1 rubla i na ten moment 1 rubel kupowałem za złoty 25 zł, a hotel, w którym udało mi się zabukować nocleg, kosztował mnie 260 bodajże, albo 40 rubli, no nieważne, nie pamiętam, napiszę poniżej najprawdopodobniej. A oprócz tego Grodno wygląda całkiem normalnie. Gdzieś tutaj wiem, jak wjeżdżałem, to witał mnie oczywiście na podejście czołg. I teraz gdzieś mi zginął. Myślę, że jest troszeczkę bardziej tam. Zaraz zobaczę, bo i tak idę w tamtym kierunku, bo tamtędy się idzie do zamku, a jest stary i nowy zamek, więc myślę, że uda się przy okazji zobaczyć. Jest bardzo dużo ozdób w kolorze flagi Białorusi, prawdopodobnie ze względu na Dzień Zwycięstwa właśnie. I albo są powtykane, wiecie, tak w latarnie, albo gdzieś na rondach na przykład. No widać, że żyją tym świętem dość bardzo. O, znak na Druskieniki, tam byłem w styczniu.
Zimno jak cholera było. No to jak? Nowy czy stary na początek? Może nowy. Jeszcze deszcz zaczyna padać, super. Widać, że był tu faktycznie kiedyś jakiś taki pałac, bardziej powiedzmy typowy, ale został przebudowany na twór bardziej socjalistyczny zdecydowanie. Zresztą nie mogli się powstrzymać od postawienia gwiazdki na samej górze. Ale no, ja lubię taką architekturę, co ja poradzę. Pokażę wam fajną miejscówkę na nielegalu. Jak tu kiedyś będziecie, to mi podziękujecie. Tu się przechodzi. Sam zamek już zamknięty, ale z zewnątrz rzeczywiście można pooglądać. Bardzo ładnie to wygląda. A ta rzeczka tutaj, jakby ktoś nie wiedział i pytał, to Niemen. A jakby ktoś nie pytał, to i tak wam powiedziałem. Jest polski, jest Pogoń. No i jest obecnie flaga Białorusi, wiadomo. Spod zamku się z wami pożegnam. Idę coś zjeść, bo od rana nic nie jadłem. A muszę jeszcze zaplanować jakąś trasę w miarę na jutro. Tak, żeby to się składało i na jutro sobie muszę znaleźć coś do nocowania. Także czeka mnie jeszcze trochę takiej szukaczej roboty, że tak powiem. Myślę, że będzie dość sporo ciekawego materiału z tego wyjazdu, ale zobaczymy. Tymczasem trzymajcie się i do następnego jak zwykle.